And then we saw this program. The program, so SMS are 9.3. The fourth circuit of the figures are 9.6a, reduced to a simple parallel RLC circuit. After t equal to 0, determine the expression for the resistor current IR valid for all time. So in this case, we get the circuit. Circuit is the 4 volts source, and resistors are the 2 kilo ohm, 12 millihenry, 30 kilo ohm, and 2 picofarad. And then the switch is closed at the time t equal to 0. So when the switch is closed at time equal to 0, so what in this case initial condition is that when the switch is closed, the DC source is flowing. For the DC, capacitor is similar to the open circuit. So the open circuit, therefore, we remove the capacitor at 2 microfarad. So this is the initial conditions of when the switch is open. When switch is open, that way so we use a DC source. So DC source. For the DC source, capacitor is an open circuit. So we remove this switch, and also we remove this capacitor. So the 4 volt is supplying the 2 kilo ohm and 30 kilo ohm in series. And therefore, the current flow to these resistors are the IR0 negative and IR0 negative. So those are in the figures B. So 9.6B. And then for this figure 9.6C, we reconnect this circuit. So reconnect circuit means that the current is IR0 plus will be flowing. So IR0 plus is 125 microampere. So that this current is divided into the current division rule. So the 30 kilo ohm also the current is flowing. So IR0 plus, and the capacitor is the VC0 plus. Capacitor is that time the charge, and it's called as voltage. So the voltage of VC0 plus is a 3.75 volt. So therefore, for the t greater than 0, there will be the parallel RLC circuit. So in this case, resistor R is 30 kilo ohm, A is 12 millihenry, and the C is 2 picofarad. Therefore, the alpha can be calculated. Alpha equation is you can calculate the alpha. Alpha is 1 divided by 2 RC. So the alpha value is 8.333 into 10 power 6 per second. And also the omega 0 can also be calculated. Omega 0 is equal to 1 by square root of LC. So the L value and the C value are substituted, so that we can calculate the omega value. Omega 0 will be the 6.455 multiplied 10 power 6 radian per second. And therefore, the S1 value you can also calculate it. S1 is equal to minus alpha plus square root of alpha square minus omega 0 square. So that though alpha value, omega values are you substitute, so the S1 is equal to minus 3.063 multiplied 10 power 6 per second, and S2 also you substitute the equation, so minus alpha minus square root of alpha square minus omega 0 square, so the S2 we calculate is minus 13.6 multiplied 10 power 6 per second. So the IRT is equal to A1 e power S1t plus A2 e power S2t. So the A1 S1 value, S2 value we substitute, so that we can get it. So the IRs are IN0 negative and the IR0 negative equal to the total voltage 4 volt, and the total resistance is 2 kilo ohm plus 30 kilo ohm, so that will be the 32 kilo ohm. The 4 divided by 32 multiplied by 10 power 3, so that will be the 125 microampere. And also the VC0 negative is the current is 125 milliampere, and then multiply with the 4 ohm, so that will be the 4, so that will be the 3.75 4. So this is something we can calculate. So the IS0 plus is 125 microampere, and the VC0 plus is equal to 3.75 volt. So therefore the IR0 plus can be calculated. That 3.75 volt is divided by the 30 kilo ohm. So we got the 125 microampere. So therefore IR0 is equal to A1 plus A2. This is equal to 125 multiplied 10 power minus 6 ampere. And similarly, the IC can also be calculated. The IC equation is C multiplied dVc by dt. So 2 multiplied 10 power minus 12 multiplied 30 multiplied 10 power 3. So A1 S1 e power S1t plus A2 S2 e power S2t. So by the Kirchhoff current law, IC0 plus is equal to IL0 plus minus IR0 plus is equal to 0. And therefore, the minus 2 multiplied 10 power minus 12 multiplied 30 multiplied 10 power 3 multiplied 3.063 multiplied 10 power 6
A1 plus 13.6 multiplied 10 power 6 A2 equal to 0. So by solving the equation, we get A1 is at 161.3 microampere and A2 equal to 36.34 microampere. Now, example 9.3 တွက်မယ်အဲ့တော့ example 9.3ဆိုရင် figure 9.6a မှာရှိတဲ့ပတ်လမ်းကိုပြထားတယ်4 volt ရဲ့2 kilo ohm ရဲ့12 milliampere Henry ရဲ့30 kilo ohm ရဲ့အဲ့လိုရှိတဲ့เนาะဆရာစီကြောင့်နေဆက်ထားတဲ့ခုခံမှုတွေဆက်ထားတဲ့ပတ်လမ်းကိုပြထားတယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့မှာဆိုရင် microfarad capacitor နဲ့2 microfarad ရှိတယ်နော်ခလုတ်ကဆိုရင် t equal to 0မှာခလုတ်ကိုပိတ်လိုက်တယ်ဒါပထမအဆုံးနော်ခလုတ်ကိုမပိတ်ခင်မှာရှိတဲ့စုစုပေါင်းနော်ပတ်လမ်းတွေပါရှိမလဲဆိုရင်4 volt ရဲ့2 kilo ohm ရဲ့30 kilo ohm ရဲ့အဲ့လို3ခုကိုဆက်ထားတာဖြစ်နေတယ် capacitor တော့ open ဖြစ်နေတယ်ဟော capacitor open ဖြစ်နေတဲ့အတွက် VC ရာဆိုရင်0 negative ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့နော်အဲ့ဒီအခြေအနေမှာရှိတဲ့ဆရာစီကြောင့်ဒီ IL 0 negative နဲ့ IR 0 negative ကဆိုရင်နော်2 kilo ohm နဲ့30 kilo ohm နဲ့ကိုဖြတ်စည်းနေတယ်နောက်တစ်ခါခလုတ်ကိုပိတ်တဲ့အခါကျရင်တော့ဒီလေဆရာစီဆိုတာနေစီးသွားမယ်အဲ့ဆရာစီကိုစီးသွားတဲ့ဆရာစီကြောင့်ဒီ125 microampere အဲ့တော့အဲ့ဒီခါမှာ capacitor မှာလည်း charge လုပ်ထားတဲ့ voltage ဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒီ voltage ကလည်း VC 0 positive ဆိုတဲ့ 4R ဖြစ်လာတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာစုစုပေါင်းကိုစီးပွင့်လာတဲ့ဆရာစီကြောင့်က IL 0 plus နဲ့125 microampere အဲ့မှာဆိုရင်30 kilo ohm နဲ့ကို IR 0 plus နဲ့နော်နောက်ပြီးတော့ capacitor တွေကို IC 0 plus ကစီးနေတယ်အဲ့တော့အဲ့လိုအခြေအနေရှိတဲ့ပတ်လမ်းကိုဖြစ်မယ်ဒါကြောင့်မို့ပထမအဆုံးတို့ကပါလဲဆိုရင်တွက်ရမှာဆိုရင် TR တုံများတဲ့ကြီးတဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီပတ်လမ်းဒီနော် resistor ရဲ့ inductor ရဲ့ capacitor ကိုအပြိုင်ဆက်တဲ့ပတ်လမ်းဖြစ်နေတယ်ဒါမှဆို resistor ဒီ30 kilo ohm inductor ဒီ12 milli henry နဲ့ capacitor ဒီ2နော် peak ကိုဖားတဲ့ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ alpha ကိုတွက်ရမယ်alpha ကိုဘယ်လိုညီမျှခြင်းနဲ့တွက်မလဲဆိုရင် alpha ညီမျှခြင်း 1/2RC ဆိုရင်ညီမျှခြင်းနဲ့တွက်မယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင် alpha equal to 1/2RC မှာ resistance တန်ဖိုးနဲ့ capacitance တန်ဖိုးကိုထည့်လိုက်ဆိုရင် alpha equal to 8.333 multiply 10 power 6 per second ဆိုတာရလာမယ်ထို့အတူပဲ omega 0ဆိုရင်ညီမျှခြင်းကိုရေးမယ်အဲ့တော့ omega 0ကိုညီမျှခြင်းက 1/square root of LC မှာအစားထည့်လိုက်တယ်အဲ့ဒီမှာဆိုရင် L နဲ့ C တန်ဖိုးတွေအစားထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီ omega 0ကိုလည်းနော်ညီမျှခြင်းကိုလည်းတွက်လို့ရမယ်အဲ့တော့ omega 0တန်ဖိုးတွေပါရှိမလဲဆိုရင် 6.455 multiply 10 power 6 radian per second ဆိုတာရလာမယ်အဲ့ဒီကမှာဆိုရင် damping coefficient တွေဖြစ်တဲ့ S1 နဲ့ S2 ကိုတွက်မယ် S1 ညီမျှခြင်း minus alpha plus square root of alpha square minus omega 0 square S2 ညီမျှခြင်း minus alpha minus square root of alpha square minus omega 0 square အဲ့ဒီမှာဆိုရင် alpha value နဲ့ omega 0တန်ဖိုးတွေကိုအစားထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် S1 က 3.063 multiply 10 power 6 per second နဲ့ S2 ညီမျှခြင်း minus 13.6 multiply 10 power 6 per second ဆိုရဲတန်ဖိုးတွေရလာမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင် IRT ကဘာနဲ့ညီမလဲဆိုရင် A1 e power S1t နဲ့ A2 e power S2t ကညီမယ်အဲ့ဒါဆို T ရဆိုတုံရတဲ့ကြီးနေတဲ့တန်ဖိုးမှာဆိုရင် IRT ဒီ A1 e power S1t နဲ့ A2 e power S2t နဲ့ညီမယ်အဲ့တော့ T 0 negative မှာဆိုရင်တို့ဘယ်လိုရေးလို့ရလဲ IL 0 negative ညီမျှရင် IR 0 negative အဲ့ဒါဘာနဲ့ညီမလဲဆိုရင်အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ volt ဒီ4 volt အဲ့ဒီမှာစုစုပေါင်းဆက်လိုက်တဲ့ခုခံမှုတွေဒီ2 kilo ohm plus 30 kilo ohm so that 32 kilo ohm so အဲ့တော့4 volt ကို32 kilo ohm နဲ့စားလိုက်တဲ့အခါမှာ125 microampere တော့ရမယ်အဲ့တော့ VC 0 negative ဆိုရင်အဲ့ဒီစီးွားတဲ့လျှက်စီးကြောင်းကနဲ့နော်လျှက်စီးကြောင်းအတွက် VC တန်ဖိုးနဲ့ခုနော်အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့လျှက်စီးကြောင်း 4R ကိုနော်ခုခံမှုနဲ့နှောက်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်4 multiply 30 မှာတစ်ပိုင်းမှာ32ဆိုရင်အဲ့တော့ဘာရမလဲဆိုရင် 3.75 volt ဆိုရမယ်အဲ့တော့ VC 0 negative ကဆိုရင် 3.75 volt ဆိုတာရလာမယ်အဲ့တော့ TR 0 plus အခြေအနေမှာကျတော့ IL 0 plus ဒီ125 microampere နဲ့ VC 0 plus ဒီ 3.75 volt ရမယ်အဲ့တော့ ohms law အရာတို့ဘယ်လိုရေးလို့ရမလဲဆိုရင် IR 0 plus ဒီ 3.75 ကိုမှ30နဲ့စားဒါဆိုရင်125 microampere ရမယ်ဒါကြောင့်မလို့ IR 0ဒီဘာနဲ့ညီလဲဆို A1 နဲ့အပေါင်း A2 အဲ့ဒါ125 multiply 10 power minus 3နဲ့ရမယ်အဲ့တော့ IC ကဘယ်လိုတွက်မလဲဆိုရင် CdVC by dt 2 multiply 10 power minus 12 multiply 30 multiply 10 power 3 and in the brackets are A1 S1 e power S1t plus A2 S2 e power S2t အဲ့တော့ Kirchhoff current law ရဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုရင် IC 0 plus ညီမျှခြင်း IL 0 plus minus IR 0 plus equal to 0အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ minus 2 multiply 10 power minus 12 multiply 30 multiply 10 power 3 multiply 3.063 multiply 10 power 6 A1 plus
13.6 multiplied by 6A2 equal to 0. I need my input, changing up into blue yellow swing. A1 the 161.3 microampere, A2 the minus 36.34 microampere. So I am a